Kangnek pen ta ok me-i pu alam nangchini ma chine. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Lapen bell icon ta beret lo. Wow. Eyong sir. Ha? Netum hem achainong lo theklong ma konat? Chainong? Theklong le komat hai nangli chainong abang ke. Pini hithi dunjoi kali ma? Are dunde tiko ong sir, patumi nangtum hem chainong pi abang. Netum hem chainong lo aphan namek pasiri pere mati. Amat ari dak pen ma ba pu nang plong unjui lo ne pini ko. Ne hem chainong pi chingki mesen ti. Chingki me krai mati ko ong sir. Lahai ko ong sir ri api atum ta pu lapu ko alo aphan ke padep das des ti pu lake. Lasi netum hem chainong alo ta non ta hem chilele te lo bonjo. Oi, kopilo? Nephan ma pima nang nai pu. Or nampi nangphan krai pura. Kosonsi nangphan le api pu, nangpuji mati neli nephan le ho. Kosonsi nangliphan le api pu nangpu krai pura nangli anak ke mele kethe keding mat, batok yok chulang le nangli ke ho. Nangliphan nangli de, todo ikha de honte. Eyong sir eson lam ti, neli ne akimi abang lo ma. Kopi ha? Oh, choklo ini, sorry sok ti man, chainong chiri rongpo. Langtha labangso amir kelang meme hedi. Bonta nanglong nangphone de ko, nangphan ke neke jindagi bhar kanghon si nangpipo neke. Kaiding pi aphan lo. Kangreng tap ma pima nang hetala ho. Kangreng tap bali lo ti. Nangphan ke neke kaiding pi aphan lo. Ba nangso kelok he. Ane dung nangtha. Bong nangso kamen chu. Nang kamen chu pi pala sung chingchi the ba nang. Eyong sir. Are nang chainong theklongle tiko bo, ne pi nang beden pri re ne ko bo ho. Chainong kiri, nang cherap pon tha pu tiko ong sir ho, koson lo. Apor dui ma nanglong. Apor ave te nang. Biri suve do ta. Chepon det po ko ong sir. Nangpipe lo de ho. Kanghon ne tuwe sok punong semi amang thak so de sita ho. To. Oi ong sir choi lo. Are kai ta sumni ang beden pri. Oh, la Parle-G biscuit choro. Kardom ho de ho. Pini chini pamelo, chainong kiri sungpik ko ong sir. Monit kiri pente, chainong kiri si sungmu pu pini ne ta chini pamelo ko ong sir. Oh, Arnam. Ne chainong achelong apot. Choro lo Arnam nangphan de ho. Nang, chainong chelong lo bo. La Parle-G biscuit pon ra. Dama dan te dak pen da. Ba chainong kiri aphan ke nang ta respect pitha ko nang ta ho. Ejon ta ne chainong bon pupo adung dam na. Ejon ta ne chainong pupo adung dam na. Edung dopikpik ko chainong kiri ke ho.